Tini belai na tong tho hang kok brok de palan khalai mane ke sing to tifra hingke ba boni bagai tini je Ishwar Vidyasagar College kok brok tong thoma khai palai mane ang tini belai na tong thokja tama surung mongrok busudrotai man mongrok je tini ni kok brok de ni sami bising surung mongrok lang bonale sia ke ang tini no first kok brok de palan khai mane haipon ang tini belai na tong thokja nani nang bo college pore ang Ishwar Vidyasagar College pore ang third semester jung tabon ni je college laibo jora kok brok department da kok brok subject chilai tangke arbo kabang ma school primary tang exam tang kabang rung serung nai ba student amoi no abana busudrotai nang support khlai ba busudrotai nang ang bong na belai na support khaya belai hingke sini kok brok ta sing tipra hingke to sini no main important hingke sing kok brok no srung no to sing srung ni nangnai ke ang bong no college student ong tho school student ong tho bong nang belai na sibuni bagai kok brok de palan khai mane bagai bong no belai nang support khaya bosok bisi kai tang taklani bisi bole ang saimaya ke ane salabo sini je amane kok ba kok borok de kok borok kok bosok jotai deibo kusu kanai nani khakla ang khasung onek aro kosok katha benengke jeng college haike rungsrung khlai kok baksa khlai tini je kok brok de palan khai mane bo haike khai hingke aro kosok kanai do semester pore ang third semester